Comisiynydd y Gymraeg. Dwi wrth yn bodd yn bod ni wedi comisiynu'r sioe yma o'r enw Geiriau gan Manon Steffan Ross. A'r cwmni mewn cymeriad nawr yn mynd â fe o amgylch ysgolion, fel bod plant a phobl ifanc yn gallu trafod y Gymraeg a chymreictod. Biffar! Just to cael hartan. How long have you been there? I didn't see you. O Cymraeg, da chi? Cymraeg, da chi? Mae blwyddyn 7 yn lwcus iawn i weld y sioe Geiriau heddiw. Mae'n ffordd arbennig o gyflwyno'r syniad bod y Gymraeg yn rhywbeth sydd yn hawl iddyn nhw. Mae'n rhywbeth maen nhw'n gallu defnyddio yn eu bywydau bob dydd yn ogystal â yn yr ysgol. Oedd yr actor yn rili denu ni mewn. Oedd yn siarad yn rili glir. Oedd yn rili eisiau fel chi mo'n gwybod beth oedd yn digwydd nesaf. Dwi'm yn gweld y pwynt. Meddai, yna llais annoying ar a deg na mae'n iwsio pan mae'n trio mynd ar nyrfa pobl. Oedd yn un character, ond oedd yn gwneud lot o gwahanol pethau. Oedd yn bod yn pobl gwahanol. Caneuon, ia, sy'n atgoffa chi o rywun, neu rwla, neu ryw amser arbennig yn eich bywyd chi. Caneuon sydd yn swnio fel da chi'n teimlo. O'n i'n hoffi bod e'n chwarae cerddoriaeth o cefnodau gwahanol ac yn dysgu caneuon Cymraeg i ni. Anweledig na beth yn nhw, ond rili en. Fi credu nawr dwi'n mynd i gwrando mwy cerddoriaeth Cymraeg. It's called Sebonna Fi, it's by a guy called Ows Gwynedd. It's sort of hard to translate that. Oh, give it a go, lad. Well, it sort of means, Sebonna Fi, it sort of means, soap me! O fi'n hoff iawn o sioe sut oedd e'n dangos i pawb fe'n fod yn ofan i siarad Cymraeg a fe'n meddwl bod pobl eraill yn well na chi, jyst achos mae'n gallu siarad Cymraeg perffaith.